Rehen ku tabata detení pa Hamas den Strip di Gaza a ser rekuperá pa soldatnan, kousando indignashon nashonal. Ta mesora ku e promé informe awe mainta tuma lugar na Bestuurskantoor, un enkuentro entre Ministerraad i prensa di Aruba. Pa shete aña konsekutivo ta invitá prensa en konekshon ku e Dia di Prensa ku tabata ayera promé di sèptèmber. Durante e enkuentro gobièrnu di Aruba a gradisí prensa presente pa e gran labor di tene e pueblo di Aruba bon informá riba diferente tereno gubernamental komo tambe a kombersá riba asuntunan ku ta andando na e momentonan aki den komunidat i kon gobièrnu ta manehando tur e asuntunan aki pendiente. Prensa di su banda gradisí pa e koperashon di semper ku gobièrnu di Aruba ta brinda i a enfatisá e bon relashon entre prensa i gobièrnu den e último añanan. Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes ta elaborá riba e enkuentro aki. Den kuadro di Dia di Prensa, awe mainta nos a tin un enkuentro hopi ameno ku miembronan di prensa. Pa shete aña konsekutivo Gabinete Wever-Croes ta rekonosé prensa riba e dia aki i awe no ta un eksepshon. I nos a gradisí e miembronan di prensa pa e trabou ku nan ta hasi. E derecho di libertat di prensa ta un derecho fundamental i ta importante pa e ta bon ankrá na Aruba i e ta bon ankrá. I e relashon entre prensa ku gobièrnu tambe ta algu ku ta hopi importante pa nos gobièrnunan i p'esei nos ta dediká tempu Un biaha pa aña por lo menos pa nos por kombersá ku otro den un setting un poko mas informal i nos a invitá nan awe pa un desayuno. Nos a interkambiá di ideanan, e ministernan tabata presente, esunnan ku por tabata tei anto, i e miembronan di prensa. Pa e okashon akinan nos a rekonosé Telearuba tambe. Tur aña nos ta rekonosé un medio i den e kaso aki nos a rekonosé Telearuba pa nan kooperashon duná na nos durante Tur e añanan aki, e shete añanan aki, pa ta nos planta nashonal, espesialmente durante di pandemia. Manera ku a trese padilanti, Aruba a rekuperá hopi lihé for di e pandemia. Esei ta algu ku internashonalmente nan tin hopi rekonosementu pa Aruba i un di e faktornan ku a kontribuí na esaki tabata e komunikashon. E komunikashon di tur anochi un konferensia di prensa di por trese padilanti kon e situashon ta, kiko tur hende lo por tene kuenta kuné òf por hasi pa nan kuida nan mes mas mihó. I esaki ta ta algu hopi intensivo, pero danki ku Telearuba koperá ku nos e tempu i tambe nos por a logra. Na prensa en general pabien ku dia di prensa, danki pa e trabou ku bosonan ta hasi, ku Dios bendishoná boso pa sigui hasi e trabou importante aki. Prome Minister a menciona cu a reconoce Telaruba nos planta nacional e aña aki pa e cooperacionnan grandi cu semper Telaruba ta brinda na Gobierno di Aruba, specialmente durante temponan dificil di Covid 19 cu conferencia di prensa tur dia. Manera por a aprecia riba pantaya esaki ta e reconocimento cu textualmente ta bisa Gobierno di Aruba reconocimento di excelencia presenta na Telearuba pa su dedicacion, puntualidad, cordialidad, positivismo y perspectiva periodistico, Prome Minister di Aruba Evelyn Wever-Croes y cu e fecha di awe. Pues esaki t'e televidente, hopi bunita mes y nos kier a gradici Gobierno di Aruba, tur e ministernan di parti gerencia, staf y personal di Telearuba pa e bunita reconocimiento aki cu sigur ta stimula Team Telenoticia hunto cu Primera Plana con Alejandra Forero y Team Telearuba pa sigui labora tur dia pa trece e mihor noticia di calidad y veridico pa henter e comunidad di Aruba. Masha masha danki mes di parti Telearuba completo. Y den un conferencia di prensa Minister Geoffrey Wever hunto cu Minister Ursell Arends a anuncia cu pronto lo desvela e proyecto di revitalisacion di San Nicolas. Durante ultimo lunanan e Ministerio di Asuntonan Economico den consulta cu varios stakeholders a traha un plan pa revitalisa e area di San Nicolas. Despues cu finalmente a ricibi aprobacion di Conseho di Minister pa aloca fondonan adicional, e proyecto aki ta cla pa cuminsa cu e fase di ehecucion y lo inicia cu un destaho publico na comienso di october. Minister Geoffrey Wever y Minister Ursell Arends ta amplia mas tocante e revitalisacion di San Nicolas. Y ora nos ta ya contento pa anuncia cu otro siman nos ke desvela e proyecto y despues di un trabou largo y extenso trahando cu diferente departamentonan di gobierno, arkitectonan, stakeholdersnan, nos a yega na un plan cu nos a presenta na Conseho di Minister y cu a haya aprobacion di Conseho di Minister y tambe caminda cu nos a aloca fondonan nobo, fondonan adicional di total 4.3 miyon florin pa por ehecuta e proyecto aki. Dus e tabata tuma su tempo pa nos por a bin bek pa dialoga cu e pueblo di pariba di brug. Pero nos kier haci esaki na momento cu nos tin resultado concreto y nos ta tin nos proyecto y vision prepara, pero mester percura pa fondonan tambe wordo aloca y awor aki e aprobacion di Conseho di Minister, 4.3 miyon florin wordo poni adicionalmente na begroting di Minister Arends y di mi persona pa e proyecto aki por wordo financia y por bira un realidad. San Nicolas ta hopi mas cu simplemente un refineria. Nos ta para aki y nos a percura pa pone e fundeshi di acuerdo di gobernacion pa demostra na mundo entero cu San Nicolas realmente ta mas cu un refineria. Mescos cu San Nicolas y su hendenan a mustra di ta resiliencia y tin fe, mi ta sigur cu full Aruba tambe por demostra resiliencia aki na pa San Nicolas. Nos tin hopi luna, manera Minister Wever a elabora, mas di 2 aña caba ta trahando riba e proyecto aki. Minister Wever a elabora ampliamente riba stapnan cu nos a hasi pa e vision aki por bira realidad. Pa nos, pa para aki nan awe dilanti boso y anuncia e proyecto di revitalisacion di San Nicolas cu contenido real. El a tuma un trayectoria, pero awe nos ta para pa anuncia esaki. Y manera Minister Wever a bisa, otro siman nos lo desvela e proyecto den su totalidad, pero esaki mes ta trece mi back na Sunrise Market. Pa algun tempo caba, sector primario a bin ta vocifera e necesidad pa tin un espacio permanente caminda nan por bende nan productonan. E idea di tent temporario a evoluciona y e sector tambe a crece. Santa Rosa, a traves di su esfuerso, ta encarga cu e markthallen na Oranjestad, pero sin embargo, tur esakinan ta wordo usa pa bende souvenirs. Pa cual motibo e Sunrise Market aki nan lo wordo dedica no solamente na e artesania nan artesanal local, pero tambe na tur productonan cu ta wordo cultiva na Aruba. Anto, tambe tin dos uso pa esaki y kisas mas mes den futuro, ora nan otro sector di nos comunidad tambe identifica e uso di e markthallen aki. Dunando nos productornan local e oportunidad pa bende nan productonan fresco directamente na e consumidor di un manera mas frecuente, e Sunrise Market lo ta un stap crucial pa crece nos economia local y sostene nos comunidad. Diasabra ultimo, den un rueda di prensa extraordinario, Minister di Enseñansa y Deporte, señor Endy Croes, a anuncia cu a logra cambia e contrato Fundacion Lotto pa Deporte tabatin cu Canada Banknote. Segun e mandatario encarga cu deporte, e contrato existente tabata desbentahoso pa deporte y pueblo di Aruba y despues di negociacion a logra baha e porcentahe cu CBN ta ricibi. Awe un dia di hubilo, un dia di fiesta aki na Aruba. Nos a cuminsa cu alma y cuerpo na 2021 acerca Canada, splica rason pakico gobierno kier renegocia e contrato. Nos a convence pa bin Aruba na juli 2022, ami como minister presidente reuni cu nan den sala di ministerraad cu nan CEO, nan delegacion, nan abogado, nos a pidi nan tambe momento pa coopera cu nos pa renegocia. Nos a forma un team di siete profesional experto a negocia cu nan dura basta luna. Na februari a logra firma contrato unda ta cambia back e 23.5% cu nan ta haya como management fee pa 8.25. Mester a cumpli cu jaarrekening y diferente otro aspecto, cual nos a caba di cumpli cu awo y na momentonan aki, desde mañan 1 di september, Aruba ta tuma over. Aruba tin CEO, e algemene directeur, tur cos ta cla, unda cu nos por y a cambia tambe momento aki di 23.5%, mañan ta click in e 8.25%, unda deporte ta aumenta cu 5.25%, cu ta significa traduci mes di algun miyon. E CEO ya caba di conoce? Juni Figueroa, cu tin temporario, ta keda por lo pronto tambe. Sigur, minister, awor aki durante di Premio Excelencia menciona varios otro proyecto. Aki nan a menciona tres. Y otro proyecto nan a menciona durante Premio Excelencia, awor aki ta na vigor tambe? Sigur, nos tin un lista, mi ta por traha tur cos hunto. Nos sa nos a traha riba Stadion Dakota, Lotto a cuminsa inverti, caba luz, ta Lotto ACC, nos a traha riba Palomarga, Lotto hunto cu gobierno, Lotto tambe percura pa inverti. Nos a anuncia tres proyecto nobo cu nos no a anuncia y tin basta otro trabou na of peticion pa nos por logra. Tatin mi awor di Premio Excelencia nos papia di piscina di warm up pool, nos a scohe e toch pa e pump cu tin inversion grandi di casi 350 mil florin. Si bo no drecha esey, e piscina ey lo bay ta cera, nos lo no kier esey, dus ora nos surpasa esey dentro di poco luna, nos lo enfoca riba e plan, riba algun di otro cu ya caba nos a anuncia. Tempo cu mi tabata den oposicion, algun aña pasa. Hopi a wòrdu bisa Lotto pa Deporte. El a wòrdu politisá, el a wòrdu demonisá, hendenan a wòrdu persiguí, entre nan kolega Endy Croes. A wòrdu bisa hopi kos malo di dje. Awor aki nan bo ta mira ku e kos a kambia i ke ta bai bèk den man di Aruba. Nos a tende kon e ora ku a tuma over na 2019 tabata tin un deficit di seis miyon, anto esei awor aki nan ya a bira un surplus. Den e finanzas di e instituto tambe ke mi bo ta weita ku hopi kos grandi a pasa den apenas poko tempo. I e benefisio mas grandi ta ku 5% di bentanan di loto ta bai pa deporte di Aruba i no ta bai pa Canada mas. Ke mi ta kere ta hopi kos di selebrá nos tin kinan i e ta hopi emoshonante pasobra komo gobernante bo ta purba di atendé ku tur reto ku bin den bo kaminda. Pero kinana nos man a ta mará pa mucho tempo. Mi ta kòrda kolega Dangui Odiberto ta minister enkargá. E no tabata logra at all. E no tabata, anto bo sa e kos ei ta hopi fasioso. Pero bueno, awor akinan nos ta kuminsá un etapa nobo uno di sèptèmber ku un loto pa deporte ku ta finansieramente stabil, di kual e ta den man di Aruba atrobe i di kual bo ta weta ku deporte di Aruba lo haya mas. I esei ta algo pa selebrá i gradisí Dios p'e. Den un entrevista ku minister di Transporte Ursell Arends a duna algun update tokante e situashon di taksistanan mirando ku pronto e ministeriële beschikking ta drenta na vigor. Tambe minister ta aklariá algun punto tokante MB. Pa loke ta trata e MB-nan, ta tin e promé MB ku ta rekordá traspaso, a bini un di dos MB kaminda a duna nader toelichting, dus a klarifiká tur loke tabata insertidumbrenan ku tabata eksistí saka e taksistanan. I tur esakinan a wòrdu klarifiká den momentonan aki, dus a duna nan perspektiva kiko ta loke stapnan ku nos ta bai tuma, kaminda ku tur petishon ku drenta pa traspaso ta bai tin un komishon independiente ku lo evaluá esaki. E komishon lo konsistí di sinku persona, di kual e taksistanan mes lo tin dos asiento den e den e komishon aki i nan lo bai wak si e desishonnan ku minister ta tuma si ta razonabel pa nenga òf aprobá un vergunning, traspaso di vergunning. Fuera di esaki, den e MB tambe nos a duna klarifikashon ku ora un persona no por kore, un vergunninghouder no por kuminsá ehersé e tarea di ta un taksista mas, e lo haya un hulpchauffeur pa e durashon ku e vergunning ta válido. Dus awor e kinanan ku mi ta kere ku e diskushonnan aki ta tras di lomba, nos por bai bèk na mesa pa bai kuminsá papia riba preokupashonnan ku ta válido, entre otro penshun, Taximeter, tur e kosnan aki, prijslist, ta kosnan ku nos tin ku bai papia ku nan awor aki nan pa asina ki nan yega na solushonnan konkreto kon nos ta bai move padilanti pa atendé ku preokupashonnan ku ta real. E taxivergunning no ta eigendom di e di e taksistanan, esaki ta loke ta wòrdu señalá i nos ta splika nan tambe ku e e vergunning ta keda di gobièrnu. Den termino legal e ta wòrdu kategorisá komo un skarso vergunning, no tin hopi di nan, e ta limitá na sierto kandidat i nos mester garantisá oportunidat igual pa tur hende den nos komunidat i garantisá ku e sistema aki tambe ta unu husto. Dus pa mi awor kidanan nos ta kla pa bai diskutí riba temanan ku ta importante, kual ta penshun i tambe kon nos ta bai moving forward pa asina kidan organisá henter e sektor akinan mas mihor ainda. Y televidente, ora nos bolbe, pueblo di Aruba y participantenan a goza di un fin di siman cultural en grande. Nos tin imagennan di e parada cultural, fiesta di tambú y parada di lanterna, mas aki rato. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. entrevista cu Rulian Arends, trahador preventivo di Fundacion Anti-Droga Aruba, ta elabora riba e cinco persona cu a wordo nombra pa tuma curso y yuda POH den e seccion di salud mental. Rulian Arends a splica dicon esaki ta un paso hopi importante pa e comunidad di Aruba. Nos ta sumamente contento di por a wak esaki. E ta un parti mas di loke cu ta salud mental y pa salud mental nos cuminsa kibra e stigma aki. Sigur e ta sumamente importante mirando cu e prome caminda cu bo ta bati ora cu bo ta sinti señalnan di un desbalance ta na bo dokter di cas. Y den e caso aki kico mihor cu bo tin un persona specialisa cu por atende bo tambe di biaha. Nos sa ku hopi hende ta menshoná si, pero mi ta buska yu di semper tin wachtlijst, mi tin ku warda, mi no ke warda. Esaki ta un forma ku bo no lo tin ku bai warda e ora. Bo tin un persona ku por atendé bo di biaha riba kalke señalnan. Nos mens di fada tin eksperensia ku un POH-GGZ ku tambe a hasi opleiding ku nos anteriormente i nos por a wak e fruto di esaki kaminda ku na momento ku e haña un persona ku e tin ku verwijs dor, e ta tuma kontakto di biaha. El a tuma kontakto ku nos mes, por ehèmpel, pa un kaso di un hóben un biaha, pa e por a haya algun seshonnan di motivashon. Dus ku ta bai bin ku tin sinku persona awor aki ta hayando e oportunidat aki, mi ta kere e ta algu hopi klave den loke ta salud mental. Mi ta kere e ta yuda un tiki mas pa kita e miedu, kita e bèrgwensa aki nan. Mi ta kere esei ta e partinan ku nos ta skucha hopi, miedu, bèrgwensa I manera mi menshoná e parti di wachtlijst ta keda un ròl serka hopi hende. Nan ke buska nan mes un alternativa na e ora. Pero mi ta kere sa ki sigur lo ta un poging, e lo yuda pa personanan tin un tiki mas konfiansa tambe ora ku nan ta bai un kaminda. Hopi bia bo ta skucha, no, mi tin mi tin bèrgwensa na wak mi drenta un lugá asina, nan ta bai label mi, siendo ku kinan dòkter di kas por ta bo no ta sinti esei mesun lihé bayendo na un respaldo of stichting huntu. Mas ku nos tin di bisa ku Di loke ku nos a wak tiki tiki esei ta kambiando. E no ta kaminda ku nos tur ta deseá pa e ta así, pero mi ta kere el a kuminsá manera semper nos ta bisa den baby steps ku ya ta kanando kaba. I e fin di siman tras di lomba tabata uno yená ku aktividatnan kultural. Aki ta trata aktividatnan organisá pa Fundashon Chico Harms, ku ya pa añanan kaba ta organisá eventonan manera e Parada ku Lanterna, ku a tuma lugá riba djabièrnè 30 di ougùstùs den e bario di Brazil. Ademas djasabra 31 a tuma lugar e fiesta di Tambú binti 24 na sentro di bario Brazil. Djadumingu e kayanan di e bario di Brazil a yena ku bishitante i partisipante di e parada folklor kultural. Manera e nòmbernan mes ta bisa, tur e aktividatnan aki ta brasa nos kultura i den bon ambiente selebrá esaki. Siguientemente e tres eventonan kultural organisá pa Fundashon Chico Harms. Tabata un weekend hopi pisá mes, ta tres dia di trabou pisá, pero nos a logra ku éksito. Nos a kuminsá diabièrnè ku e parada di lanterna, ku tabata un parada hopi bunita mes, i nos tabatin seis banda, kuater disko. Tabata un anochi hopi bunita, mi tin ku bisa ku mi a wak un parti di dje tabata eksitoso pa nos, esei tabata diabièrnè. Diasabra nos lo tin show di tambú. El a surprise mi masha hopi ayer anochi ora ku nos a mira grupo di tambú, e grupo di Kòrsou ku a bin Aruba pa selebrá nan 51 aña di eksistensia di baile i huntu ku nos tres gruponan di baile. Tabata un anochi hopi hopi bunita. Kultura pa un i tur i pa uni tur. Awe nos di grupo di Seúsa Mi Alegria ta i para akinanan selebrando nos di sinku aña partisipando den selebrashon di Parada Kultural di Bario di Brazil. Pa nos ta un honor di por hasi interkambio ku kultura ku nos hermana isla Aruba. Kultura a uni nos mas formando laso i memorianan inolvidabel. Nos kier a gradisí Fundashon Chico Harms pa e invitashon risibí i pueblo di Aruba kompleto pa risibí nos ku brasa abrí i duna nos e oportunidat pa sembra alegria den kaya i kontagiá ku nos ambiente kurasoleño. Nos ta spera di por sigui kontribuí hopi aña mas na selebrashon di Bario di Brasil i tambe ku boso lo sigui forma parti di nos Marcha di Seú na Kòrsou. P'esei komo muestra di apresio i símbolo di e union kultural, nos kier otorgá boso un opsekio. Orguyoso di locual ca pasa, mi tin pa gradici tur mi voluntarionan ca traha asina duro y tur grupo cu a participa y tur banda paso sin bosonan nos lo no tabatin e parada asina bunita awe. Tabata un parada exitoso sigur sigur y esaki ta diescuater. Otro aña cu nos caba diescinco e ta mucho mas grandi sigur sigur. E biaha aki tabata algo hopi straño, excelente paso nunca no tabata asina druk manera e biaha aki y nos ta premira cu otro aña lo bira hopi mas pisa paso un ta bisa otro con dushi na pasa, sigur sigur lo bira algo grandi. Y Lotto, e loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus a sigui aumenta. Pasa na bo rebendedor favorito y cumpra bo mini mega di djamarsa o tres di september caminda bo tin oportunidad di gana un miyon florin. Y cu solamente dos florin mas bo tin chens di gana e suma total di un miyon 500.000 florin cu Mega Plus. Y pa djaranson awo, Lotto ta informa cu e loto sinku a bira 300.000 florin. Cu solamente cuater florin bo liña ta na awa y tin e oportunidad pa gana e suma di 300.000 florin. Pues cumpra bo mini mega y loto sinku y gana semper cu Lotto, e loteria di Aruba. Y mas aki rato, televidente, Cultures of Carnival a termina na Casa di Cultura cu un celebracion di carnavalnan rond mundo. Tambe un djis nos ta bibo y directo cu e inauguracion di Lens di Mi Wowonan na Biblioteca Nacional Aruba. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart binti 25, sero percent down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.82 te cu 5.38%. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi. Tesoro pa deskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor, un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara, lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel, plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Recientemente Stichting Bob hunto cu Sagicor Aruba a anuncia un tremendo cinco kilometer fun walk We Care We Walk cu lo tuma lugar dia diestres di september proximo. Den un conferencia di prensa a duna tur detaye di e actividad aki. Stichting Bob conhuntamente cu Sagicor ta organisa un fun walk di cinco kilometer pa duna bek na comunidad. Nos di Stichting Bob ta sumamente contento di por colabora atrobe y di e manera aki duna bek na comunidad riba un manera activo y un manera bunita pa nos hinca actividad tambe den nos personanan, den nos dushi hendenan. We Care, We Walk, ku ta e nòmber di e fun walk aki. Ku na papiamentu ta ku nos ta nos ta kier, nos ta nos ta preokupá i nos ke sostené i nos ta bai kana. Bosonan tur bin kana pa sinku kilometer. E location lo bai ta na e Paperclip Rotonde nobo na Wativos Boulevard. Kon bo por registrá? Tur interesadonan kon bo por registrá? Numero uno, manda un email pa funwalk at sagicor dot com. Menshoná bo nomber, bo number di telefon i bo fecha di nasementu. Despues, outomátikamente boso ta haya un email di konfirmashon i ku tur detayes di ya manera di pago. I despues, ora bo a paga Pa e partisipashon bo ta bai haya un ya un resibo, un prueba di pago i manda esei pa Natasha underscore Kelly at Sagicor dot com. Pasobra asina bo lugá ta garantisá. Sin prueba di pago bo lugá no ta garantisá i nos tin sinku shen lugá so. Dus e ta bai lihé. Nos ta spera boso bisti na ros pa hasi e evenemento aki atrobe un tiki mas spesial, pa rekordá tur esunnan ku ta pasando dor di e lucha ku ta hopi duro i tambe pa nos mes ta konsiente i nos lanta nos chikitonan konsiente di kon importante e ta pa ta konsiente di e salud di bo pecho. Mi kier a gradisí tur hende pa Sostené e evento aki i duna danki na Stichting Bob pa e oportunidat pa duna un kontribushon balioso i nos ta invitá e pueblo ku ora e kontribuí ku bintisinko florin pa e entrada pa bin na e evento òf diesinko florin, e plaka ei ta bai pa sostené Stichting Bob. Mi kier invitá tur hende, bin ku bo famia, bo koleganan, bo amiganan, bin disfrutá e Fun Walk hunto ku nos. Djes tres di oktober. Nos ta sali for di Cuts and Curves parking lot, manera mi kolega a bisa, pero bin disfrutá nos Fun Walk, pasobra ta bira un evento ku músika, ku un bon ambiente i ku hopi door prizes atraktivo. Durante e fin di siman a selebrá hasimentu di aña komo tambe logronan di Judith Martha. Señora Martha a kumpli sinkuenta aña den baile, kuarenta i sinku aña den scouting, kuarenta aña den deporte i kuarenta aña den sak i ta kompartí algun konseho ku hóbennan ku lo kier dediká nan mes den baile. Komo tambe el a komentá ku disiplina ta hopi importante pa logra loke bo kier den bida. Judith Martha ta splika mas. Mi hubileonan, 50 aña den baile, mi tin 45 aña di scouting, 40 aña den deporte y por de rest. Bisa ma kiko mi bisa carnaval mi sa mi sak 40 aña di sak tambe. Aha mi tin di oracion tambe grupo di oracion tambe akinan so mi ta den dje tambe. Di prome cos mi ta bisa disciplina si bo no tin disciplina y bo no ta gusta loke bo kier haci paso bo ta bo ke haciel paso ah mi bisiña ta su yu tambe mi tambe no e mester bini di bo mes paso ami pa mi a cuminsa bay ami mes no ta sa cu mi ta tin e arte mi mama a Ora mi ta papia, mi mama ta bisa mi, Bo por para recht? Ami ta ta just lanta mi pia. E ta bisa mi, Yu, pero para, mi para straight papia. Anto mi ta bisa, Pero ata mi ta para, mi no ta ta sa mes ku mi ta lanta mi pia. Anto e nana a diskubrí, Astrid Salazar a diskubrí ku mi ta un balèt jufrou òf un leerling. Anto despues bo ta sigui desaroyá mas. Folklor mi ta observá, pero mi no ta sa ku mi ta yega te na klasik. Anto e ora mi a kaba ku klasik na Kas di Kultura. Echt echt intensief anto despues ku Astrid mester a bai anto yori Diana ku Aina a take over anto mi a bai ku Diana anto yori ku Sonia Peters tambe anto e nan a kuminsa ku jazz ku modern anto e nan di bia si mi a dansa a drenta teatro di dansa nan a kambia den tambe dus mi a keda konstant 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 bezig ke mi no ta tin bo ta bisa mi sa ke ora ta weekend ni nada. Y nos ta baila vast den hotel tambe. Ya, mi ta tevreden di loke mi a pasa den. Den un entrevista cu directora di Cas di Cultura, Vicky Arens, a elabora riba e evento di Cultures of Carnival cu a finalisa djabièrnè ultimo. Un evento cu a tuma varios dia y cu solo meta di brinda conocemento na e muchanan di diferente scol basico riba e diferente cultura y estilo di carnaval rond mundo. Vicky Arens di Cas di Cultura ta elabora con e evento aki a bay. Actualmente nos tin Cultures of Carnival, un show den sala grandi, cu ta e di cuater biaha cu nos ta haciendo esaki e siman aki. Tres show nos ta dedica na scolnan di Aruba, anto nos por a invita 1500 mucha casi pa wak e version adapta di e show aki. Anto awe nochi ta e show manera ke ta normalmente, cu partnernan Fidelinas Entertainment, Club di Movimento y Scol di Musica Rufo Wever y invitadonan riba percusion manera Glenn Maldenborough, Joss Rasmijn y tambe artista di soca cu ta Thaisa Aleina. E scolnan cu a bini ta Mon Plaisir, San Jose, Santa Ana, Colegio Paso pa Futuro, Colegio Amalia, Amalia Basisschool dus, y tambe Filomena Basisschool. E meta ta pa mustra nos hobennan y nos pueblo tambe diferente culturanan cu tin rond di carnaval, pasobra carnaval tin naturalmente su origen cu nos tur ta comparti cu ta mas tanto africano, anto esey ta door di diaspora el a kom terecht den varios parti di mundo, incluyendo Hulanda, Brasil, Suriname, Caribenan Ingles, ke men awe nos por a wak diferente sorto di bailenan, tanto di Brasil, di Suriname, di Aruba su su propio asambeho y asina e gruponan aki cu ta di diferente parti di mundo y cu integrantenan hopi internacional tambe a sa di uni cu otro y traha hasta un mix beat cu ta un combinacion di tur e tipo di ritmonan. Ke men ya esey ta nos meta pa mustra culturanan di mundo tambe pasobra ya tin hopi hende cu no por travel tampoco no. Anto ya pa enrikesé eigenlijk nos conocimento y aprecia hopi mas tambe di locual ta di nos. Nos ta pasa mesora pa e inauguracion di e exposicion di e di diesocho edicion di Lens di Mi Wowonan. E aña aki, Leo Vrolijk a prepara un bia mas un recorido di potretnan unico den prensa en general, como tambe dedica e exposicion aki na cuatro miembro di prensa cu ta destaca pa nan trabou diario di informa pueblo di Aruba tur dia. E personanan aki ta Farah Boekhout, Joshua Bryson, Marianelis Elena Ortiz, Nava Berry y Hubert de Cuba. Andrew Vrolijk ta bibo y directo for di Biblioteca Nacional Aruba cu tur e detayenan di Lens di Mi Wowonan 2024. Andrew, bonochi. Felis anochi televidente, felis anochi tambe na mi colega Ivo aya mes na studionan di Telearuba. Felis dia di prensa ainda tambe na bo colega. Mas cu claro nos ta aki na Biblioteca Nacional den centro di ciudad na Playa caminda cu awe ta tumando lugar e di diesocho edicion di Lens di Mi Wowonan. Sigur hunto cu mi, mi tin señor Leo Vrolijk cual Den mi caso mi no hopi bes mi no ta yam'é Leo, pero sigur felis anochi. Conta nos un poco sigur e edicion aki di Lens di Mi Wowo, varios persona reconoci un bes mas, locual ta trata organisacionnan tambe. Felis anochi. Ok, bonochi televidentesnan. Esaki ta di diesnuebe edicion di cu Lens di Mi Wowonan. E biaha aki el a wordo dedica na Farah Boekhout, Na Maria Berry y na Hubert de Cuba cu ta fotograf di deporte y tambe premio Gispi Franken a bay pa Joshua Bryson y m'a reconoce tambe Bibliotheek cu nan 75 aña y tambe Stichting Rancho cu 200 aña di Oranjestad. Pa mi el a bay hopi bon. Ta tin basta trabou, pero nan a mal logra tur loke ku mi ta kier i e eksposishon ta na e públiko presente, e públiko televidente pa bin wak. Mas ku klaro komo ta sinti pa semper ta dedikando esaki na personahenan den prensa en konekshon ku selebrashon di Dia di Prensa ku den e kaso aki tabata ayera nochi. Oke, wak. Tempu ku mi a kuminsá na 2003, mi a kuminsá ku Nele, anto promé aña mi no a dedik'é na yun hende. Anto despues di un kombersashon den grupo, anto Toko Winklaar a bisa mi, Leo, ban kuminsá dedik'é na e fotografnan ku ta bai laga nos tin biaha. E ora ei mi a kuminsá, promé hende ku a haña e premio tabata Gispi Franken, despues sigui Janchi Tromp. Despues mi a ripará tambe ku Un hende, un hende, nunca nos ta yega, anto e ora ei m'a bai over na tres hende, tin biaha te cuater, pa asina nos por yega, mi ta basta bon gecover, otro aña mi tin e set caba ken nan ta bai, pero e nan ta sinti nan contento cu hendenan ta reconoce nan, den pasado m'a yega reconoce tres fotograaf di. E departamento di Buvo di gobierno cu a traha 33 aña y nunca nan a wordo reconoci y nan a haya nan reconocimento y nan a keda hopi contento. Keto bay tin biaha ta ta wordo reconoci na deporte na co y e premio Gispi Franken ta varia hopi e biaha aki el a bay pa Joshua Faro Bryson sorry. Hunto cu mi tambe den e momentonan aki mi tin e señora Astrid Breton cu ta locual ta trata directora di Biblioteca Nacional pasobra biblioteca ta celebrando 75 aña di existencia. Astrid, sigur feliz anochi. Prome cu tur cos, pabien pa loke ta trata e celebracion di 75 aña cu ta wordo celebra durante henter e aña. Pero mas cu claro importancia di biblioteca. P'e televidente sa e importancia di e gebouw aki pero tambe esun na San Nicolas kiko ta nifica p'e comunidad aki durante tur e añanan aki. Si, 20 di augustus e aña aki binti 24 nos ta celebra net 75 aña trabou di biblioteek na Aruba. Asina ta e ta tres cuatro di siglo. Ta un trayectoria hopi largo. Naturalmente cu e indole trabounan a cambia inmensamente. Ora cu nan a habri na playa na 1949, Ya tres aña despues, na aña 1952, nan ta habri e filial na San Nicolas, ku te awe tei. Pero numa na diferente lokalidat. Awor aki nan nan na Peter Stuyvesantstraat, unda bo ta mira ku e ta parti tambe di e Aruba Art Fair, unda ku nan a pone full murals rònt di djele. Nos ta hopi kontento pa ku e desaroyo ei. Biblioteka Nashonal Aruba nos ta mir'é komo nos sentro di konosementu. Un departamento, un instituto indespensabel pa comunidad. Si antes nos ta bin pa haya e buki fisico, awor aki nan no solamente bo por haya e buki fisico, pasobra esey a keda naturalmente, pero nos tin tambe e parti di digitalisacion. Manera tur trabou, el a evoluciona mas y mas. Bo ta haya e parti di inovacion cu a drenta tambe den nos trabou. Y esey ta hustamente locual nos ta haci uso di dje tambe. P'esey tambe bo ta mira e cambionan cu tin den biblioteca, unda cu bo ke mir'ele un lugar mas habri, manera nan ta yama e sala di bo comunidad, cu tur hende por drenta. No mester tin ningun obstaculo pa un hende por yega, paso acceso liber na informacion ta hopi importante den nos trabou tambe. Pero tambe nos ta keda inculca tambe pa e hendenan tin e abilidad di lesa. Paso sea bo ta lesa fisico of bo ta lesa un buki fisico, bo mester sa con pa e desaroyo, bo mester tin e habito di lesamento. Esey ta hopi importante. Y lesamento y skirbimento den un forma ta bay man den man cu otro. Y awor aki nan cu e cambionan nobo cu nos kier tambe cu dado momento esnan cu mester ayudo pa loke ta trata e habitonan digital cu nan por yega na biblioteek tambe y cu nos por yuda nan. Pasobra mas y mas hende mester di e ayudo enanan. Bo kier ta e centro unda cu tur hende por yega y tur hende ta wordo yuda tambe. Manera nan ta bisa, ban biblioteca. Masha danki, señora Astrid. Sigur e pueblo di Aruba ta keda invita pa durante henter e luna aki di september pa ta ei tambe presente, pero tambe reconoce e aniversario aki di e centro di locual ta trata nos conocimento aki riba nos isla. Sigur, sigur. P'esei tambe si bo mira rond di e edificio nos a pone diferente poesianan riba e glas di biblioteek. Dus esei tambe nos a cuminsa dia nos hasi setenta aña nos a cuminsa cu e poetanan clasico y awor aki nos a sigui cu e poetanan contemporaneo. Nos ta haya hopi importante pa nan aporte tambe na literatura en general na Aruba. Masha danki. Danki. Sigur asina tambe televidente, n'e momentonan aki nos ta yegando na final di loke ta nos transmision live aki mes for di Biblioteca Nacional di Aruba. Kòrda abo televidente por pasa durante e oranan di oficina durante henter e luna aki di september y asina mira e exposicion Lens di mi wowonan dedica sigur na Fundacion Rancho pa doshen aña di Oranjestad como tambe na Biblioteca Nacional su 75 aniversario y cuatro periodista den e ramo di prensa aki mes na Aruba. Hunto cu camarografo Gabriel German ami ta Andrew Vrolijk. Nos ta pasa bek pa studio pa mucho mas noticia. Danki Andrew. Aki rato den internacional turismo den excesivo por tin consecuencianan grave pa un pais y esaki ta e caso cu ta pasando na Costa Rica. Tur esaki y mas na caminda. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Uy. Suffer the Lord. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un scorpion pafó. Ruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, ruminga haña, scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Mai ta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunchi e kabes. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte djasabra ultimo a tuma lugar e wega final di billar Copa Jannie Brokke Memorial 60 Plus na TT Billiard. Nos di Telenoticia tabata presente na e competencia di billar y a entrevista Monchi Kelly cu ta organisador di e evento. Caminda ta elabora con e competencia bay y ta gradici na tur e hungadornan pa participa. E iniciativa ta hopi grandi, ta hopi grandi pasobra tur e hungadornan ta bin cu hopi interes halto pa hunga, tin cu no e ta bay ta doble elimination, dos wega perdi bo ta cay afo, asina e ta bay, awe ta ultimo dia. Cuanto e atletanan aki semper a sa di hunga e deporte aki pa varios tempo caba y awor compitiendo den e torneo aki ta tene nan bibo den e deporte tambe cu semper nan a gusta? Ta claro cu si no, claro cu si. Primer mei aña caba nan ta cuminsa puntra mi, Monchi ki dia nos ta ki dia nos ta cuminsa cu e encuentro di 60 plus? Anto mi ta bisa nan pa prepara. Tin cu ta bisa mi nan ta prepara caba pa bin hunga. Asina nan tur ta yega cerca, nos ta organiz'el. Mas cu claro e sede cu esaki ta tuma lugar ta TNT Billiards. Palabranan di gradicimento tin sigur pa Jason tambe. Sí, un palabra di gradicimento tambe ta pa Jesus Kok, cu ta un persona semper curason habri, cu ta laga nos hunga den su lugar. Nos ta hungando riba cuatro mesa, pasobra si nos cuminsa riba un mesa, nunca nos ta caba. Nos ta hunga riba cuatro mesa, despues ta baha dos mesa. Awe nos ta hunga riba, nos ta cuminsa cu dos mesa, pero actualmente nos ta sigui cu un mesa di billar so pa nos yega final awe nochi mas lat. Segun Monchi, bo tin palabranan di gradicimento mas cu claro na varios mas otro persona, e hungadornan tambe cu ta haci esaki uno posibel tambe. Tambe mi ke gradeci tur e hungadornan di un of manera cu nan haci nan best pa nan a bin participa. Tur a bin na ora, tur a bin contento, tur a participa contento y tur a perde y gana contento. Nan tur a keda contento cu mi. Y den nos segmento internacional Merca ta confisca avion priva di presidente Nicolas Maduro. Ademas, asesor di seguridad nacional di Merca Jake Sullivan a finalisa su bishita na China y a reuni cu presidente Xi Jinping cu e meta di keda cu comunicacionnan habri y trata di normalisa relacion cu a bira mas tenso den e ultimo aña. Y e morto di e seis rehennan na Gaza a trece rabia y protesta cune na Israel. Mas di 10,000 israelí a subi caya y protesta contra Benjamin Netanyahu y gobierno di Israel. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Mass demonstrations throughout Israel, including Tel Aviv, where police used stun grenades to clear crowds and say they arrested more than two dozen people Sunday. I'm all the time at the verge of crying. Uh, it's a terrible grief. The protests are in response to the Israel Defense Forces discovery Saturday of the bodies of six hostages in a tunnel in Gaza. Many Israelis are blaming the deaths on their country's leaders for not coming to terms on a ceasefire with Hamas. They should uh, take responsibility and uh, do the most necessary thing is like release the captives, most the captive that you can before it is too late. While Hamas issued a statement Sunday saying Israel, quote, bears responsibility for the six deaths, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu claims Hamas is refusing all ceasefire proposals. The government of Israel is committed, and I am personally committed, to continue striving towards a deal that will return all of our hostages and ensure our security and our existence. U.S. officials say despite the hostage deaths, ceasefire talks continue, and the White House is hoping to see results soon. We should end this war. I think we're on the verge of having an agreement. It's just time to end it. El asesor de seguridad nacional estadounidense Jake Sullivan, el presidente chino Xi Jinping, concluyendo un viaje destinado a aliviar las fricciones entre las dos potencias mundiales antes de las elecciones presidenciales de noviembre. En el encuentro, Beijing dijo estar comprometido con una relación estable con Washington que promueva la paz mundial. En este mundo cambiante y turbulento, los países necesitan solidaridad y coordinación, no división ni confrontación. La gente quiere apertura y progreso, no exclusión ni retroceso. Durante más de 12 horas de conversación, los dos abordaron una serie de cuestiones que complican las relaciones, entre ellas las tensiones sobre Taiwán, el mar de China Meridional y las demandas de Estados Unidos de frenar el flujo de los ingredientes chinos del fentanilo, la principal causa de sobredosis de drogas en Estados Unidos. El presidente Biden se compromete a gestionar de manera responsable esta importante relación para garantizar que la competencia no derive en conflicto o confrontación y trabajar juntos cuando nuestros intereses coincidan. Sin embargo, siguen existiendo diferencias considerables en algunas cuestiones. Sullivan dijo que no llegaron a ningún acuerdo nuevo sobre el mar de China Meridional y no se discutieron posibles interferencias chinas en las elecciones estadounidenses. Y sobre la guerra en Ucrania, No hemos llegado a ningún plan concreto en materia diplomática, en gran parte porque Estados Unidos se adhiere muy rigurosamente a la máxima simple de nada sobre Ucrania sin Ucrania. Se lograron más avances en los vínculos militares. Pero los analistas son escépticos sobre el alcance real de las palabras del presidente Xi Jinping, considerando que varios miembros del gobierno chino durante el viaje de Sullivan acusaron al mismo tiempo a Washington de dañar los intereses de Beijing y de estar coludidos con Taiwán. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Estados Unidos confiscó el avión del presidente de Venezuela, Nicolás Maduro, tras determinar que su adquisición violaba las sanciones estadounidenses, entre otras cuestiones penales. Estados Unidos ya llevó el avión a Florida este lunes después de haberlo incautado en República Dominicana. El avión, que se reporta ser como el equivalente venezolano del Air Force One, el que utiliza el presidente Joe Biden, ha sido fotografiado en visitas de Estado anteriores de Nicolás Maduro alrededor del mundo. Según reporta el canal televisivo estadounidense CNN, el que ha dado esta noticia por primera vez, un funcionario del gobierno dijo que esta incautación del avión de un jefe de Estado extranjero envió un mensaje a los altos mandos, siendo algo inaudito en materia penal. Según este funcionario, el mensaje es que nadie está por encima de la ley, nadie está por encima del alcance de las sanciones estadounidenses. En detalles, el avión venezolano, cuyo costo se estima en unos 13 millones de dólares, había estado en República Dominicana en los últimos meses. Los funcionarios de Estados Unidos no revelaron por qué, pero ahora se presentó una oportunidad para que Estados Unidos confiscara la aeronave. El gobierno estadounidense trabajó en estrecha colaboración con la República Dominicana, que notificó a Venezuela sobre la incautación. Esta confiscación, recordamos, es el último avance en lo que desde hace tiempo ha sido una relación fría entre Estados Unidos y Venezuela y marca una escalada mientras Estados Unidos continúa investigando lo que considera prácticas corruptas por parte del gobierno de Venezuela. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Ilusionada con su carrera en gestión de turismo, Stephanie Cubillo dice que se movilizó desde el Valle Central de Costa Rica hasta Nosara, Guanacaste, en el Pacífico Norte, en busca de empleo. Agrega que como otros pobladores de la zona, no le quedó más remedio que instalarse a unos 30 minutos de su nuevo trabajo como recepcionista, en la zona más turística. Quisiste vivir aquí y no se pudo. No, completamente inaccesible para mí. Para un asalariado tico, los precios son excesivamente altos y tras de todo son en dólares, 800 dólares, 900, 1200. Cubillo dice que su salario ronda los 1000 dólares y que destina casi la mitad al pago del alquiler y que incluso estando lejos es caro por lo pequeño. El transporte privado le cuesta unos 16 dólares al día. De las tres playas que tiene Nosara, Guiones y Playa Pelada concentran el mayor desarrollo turístico. Nadia Alfaro, de la Asociación de Desarrollo de Playa Pelada, dice que la comunidad habla de dos Nosaras, la que llaman americana, que concentra restaurantes, hoteles y casas de lujo, y otra aledaña, en la que viven sobre todo costarricenses y nicaragüenses que llegan buscando un empleo. Está desplazando por mucho a la gente local. Para subsistir ahí con el costo de los servicios es sumamente complicado. Según el Instituto Costarricense de Turismo, entre enero y julio de este año, más de 1.700.000 turistas visitaron Costa Rica vía aérea, un 13,5% más con respecto al mismo periodo de 2023. Marco Villegas, director de la Asociación Cívica de Nosara, califica el crecimiento como exponencial y desordenado, sobre todo el inmobiliario. Esta es una de las zonas de más alta plusvalía de todo Guanacaste, pero la gran oportunidad que tenemos acá en Nosara es que estamos rodeados de estos bosques que están protegidos por la Asociación Cívica desde hace 50 años. Villegas asegura que la denuncia de un desarrollador paralizó el reglamento temporal que iba a aplicarse mientras se concreta el plan regulador. Ha habido un clamor de toda la comunidad de poder tener esta estrategia de desarrollo compartida. Una de las 6 asociaciones administradoras de acueductos de Nosara le dijo a CNN que desde marzo se han paralizado los nuevos servicios de agua, mientras se perfora un pozo, porque no dan abasto. Según el Colegio Federado de Ingenieros y Arquitectos de Costa Rica, entre el 2021 y el 2022, la cantidad de metros cuadrados de construcción tramitados aquí en Nosara casi se triplicó, pasando de 54.812 a 161.225. La municipalidad de Nicoya, a la que pertenece Nosara, sostiene que se están arreglando los caminos, que apoyan las gestiones para ampliar el servicio de agua y que esperan aplicar el plan regulador para finales de 2025, pero que el precio de alquileres, productos y propiedades lo marca la oferta y la demanda. Nosara ha tenido la particularidad, ¿verdad?, en el último tiempo de haber crecido desordenadamente. Hemos tratado desde la municipalidad de Nicoya iniciar un plan regulador que no existe. Según el Instituto Nacional de Estadísticas y Censos, entre 2011 y 2022, Nosara fue el segundo distrito con mayor crecimiento de población en el país, pasando de 4.920 personas a 9.412. Para la Asociación Cívica de Nosara, constituida por mitad costarricenses y mitad extranjeros, en estos momentos la población puede llegar a 15.000 personas. Para CNN, Yenane Villanueva, Nosara, Costa Rica. Esaki ta tur pa Telenoticia Buenochi. Sigue den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un bonochi y te mañan cu Dios kier.